show, chavalones. Pues ahora vamos a hacer un video del Can-Am. Me preguntaron que cómo se escucha cuando está afuera y no en la cochera. Pues vamos a subir un videito de qué tal se oye, ¿no? Yo lo controlo con mi celular. Pues ya les había dicho que aquí controlo el sonido, controlo la música, controlo los efectos, qué color quiero que esté el estéreo y todo ese rollo. Y como YouTube tiene reglas de la música, pues no he podido subir tocando, ¿no? Le tengo que mezclar con otra cosa. Pero ahorita sí vamos a poder subir esta rola porque yo sí tengo permiso de usarla. Entonces vamos a ponerla. Vamos a adelantarle a la rola que es. Le vamos a subir un poquillo. Miguel Ángel Higuera su nombre, el mayor de los varones, una familia muy grande con principios y valores. Estado de Sinaloa, este pueblo de Perico, miro nacer al amigo y raíces nunca olvido. Vengo de familia humilde, pero eso no me avergüenza, de corazón muy alegre, así somos los Higueras. A los 17 años me fui con rumbo Obregón, fui buscándole a la vida por un futuro mejor. Me enseñé a labrar la tierra cuando apenas era un niño, de la mano de mi padre fue quien me enseñó el camino. Y un saludo pa' mis gallinas viejas, el Miguelito mijo. Vivimos cuando a mí me secuestraron, gracias a Dios aquí sigo por mi gente trabajando. Mi pasión la cacería, mi deporte es el béisbol, mi equipo los naranjeros, naranja de corazón. Carne asada allá en el rancho, vámonos todos ahora a tomar cerveza helada y a brindar con bacanora. Miguel Higuera mi padre, Olga López fue mi madre, los traeré siempre en mi mente por donde quiera que yo ande. Fotos, bueno, ya. Ahí le paramos porque sí, no me acuerdo qué. Pero sí se puede pues controlar todo de aquí, ¿no? Ahí más o menos se dan una idea de cómo se escucha. Te lo vamos a apagar. Y va a ser un video cortito nomás. Voy a poner un link también para que escuchen a mis compas de alto grado, que son los que grabaron ese corrido, para el señor Miguel Higuera. Les voy a poner un link para la canción también. Y estén pendientes porque tengo cosas nuevas para unos plásticos que le voy a poner abajo y el spoiler del RT. Y para aquella pues vamos a hacer un review de 2 años ya de que la tengo. A ver si les conviene comprar una o no. Y también como le hice para meterle las llantas 35, porque no traen leveling kit ni nada.
Estamos pendientes, jóvenes. Si les gusta, pues ya saben, suscríbanse al canal. Ahí vamos a tratar de subir unos videos mejorcitos. Y pues con este lip de abajo. Miguel Ángel era su nombre, el mayor de los varones. Este pueblo de trigo, pero nace amigo y raíces muy